Asansörler. İnşaat sektörünün gelişimi, yüksek katlı yapıların artmasıyla asansörler günlük hayatta vazgeçilmezimiz haline gelmiştir. Uçan iskemle 1743 yılında Versailles Sarayı'nda 15. Louis'nin özel dairesine monte edildi. 19. yüzyılda yük kaldırma sistemi olarak fabrikalar, maden ocakları ve depolarda kullanılarak gelişimine devam ediyordu. Bu döneme kadar kentlerdeki yapılar insanların merdivenle yukarı çıkabileceği yükseklikte yapılıyor. Otis, New York Crystal Palace'da geliştirilmiş asansörünü sergiledi. Tanıtım sırasında platform yüklendi, yükseltildi ve sonrasında askı halatı kesilerek platform serbest düşmeye bırakıldı. Kalabalığın bakışları altında platform düşmedi ve frenledi. Böylece sistemin emniyetle kullanılabileceği ispatlandı. New York Tribune, ilim, endüstri ve buluş diye başlık attı. 1743 yılında tohumları atılan bu serüven, şehirlerdeki dikey yapılaşmanın artmasıyla kaçınılmaz bir ihtiyaç haline dönüşmüştür. Endüstri ve teknolojinin gelişimiyle 21. yüzyılda bu sistemler çok sayıda güvenlik ekipmanlarıyla donatılmış ve güvenlik seviyesi yükseltilmiştir. Araştırma ve geliştirme çalışmaları sayesinde her geçen gün gelişmeye devam eden bu sistemlerin gelişen teknolojiye ayak uydurma sürecini yönetmek kaçınılmaz bir ihtiyaç haline gelmiştir. Ve bu bağlamda Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından ilk defa 14 Ağustos 2012'de yayınlanan tebliği ve en son 4 Mayıs 2018 tarihli asansör periyodik kontrol yönetimiyle asansörlerde yıllık periyodik muayene zorunluluğu getirilmiştir. Protokol imzalanan belediyelerimizde titiz bir çalışmayla belediye sınırlarındaki bütün asansörler tespit edilir. Belediye sınırlarındaki tüm asansörler tespit edilirken yapı sorumluları yönetmelik, tebliğ ve standartlar hakkında bilgilendirilir. Asansör tarama sonucundaki sorumlu, bilgileri veri tabanına aktarır ve yapı sorumlularının yönetmelik gereği yapmak zorunda olduğu asansör muayenesinin ilk adımını atmış olur. Unutmayalım ki asansörlere periyodik kontrolünün yaptırılması sorumluluğu, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 4 Mayıs 2018 tarihli Asansör Periyodik Kontrol Yönetmeliğinde, periyodik kontrolün yaptırılmasına dair yükümlülük, ilgili idare ve bina sorumlusuna aittir. Maddesinde de açıkça belirtildiği gibi, bina yöneticisine aittir. Tarama ekibi tarafından veri tabanına girişi yapılan bilgiler, ofislerde bulunan planlama uzmanlarına aktarılır. Planlama uzmanları, tarama ekiplerinin yapmış olduğu ilk bilgilendirmenin ardından bina, iş yeri veya yapı sorumlularını arayarak ikinci kez bilgi verir ve randevu oluşturur. Randevu oluşturmak için yapı sorumlusundan tarama ekiplerinin almış olduğu açık adresin teyidi sağlanır. Randevu oluşturabilmek için aylık asansörünüzün bakımını yapan firmayla bakım sözleşmesi, asansörünüzün ruhsatı ve bağlı bulunduğunuz belediye ile imzalanan protokolde belirtilen Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın tavan ve taban olarak belirlemiş olduğu muayene ücretini belirtmiş olduğumuz hesaba aktardığınızdaki dekont gerekmektedir. Randevu günü ve saati bina sorumlusuna bildirilir. Randevu sistemimize gelen bilgilerin girişi yapılarak muayene tarihinden önce de SMS ile bina sorumlusuna bildirilir. Muayene günü geldiğinde pratik ve teorik sınavlarla yetkilendirilen uzman muayene mühendislerimiz güvenlik ekipmanları, teçhizat ve etiket hazırlıklarını yaparak muayenenin yapılacağı adrese doğru yola çıkar. Muayene günü geldiğinde adrese giden muayene mühendisimiz, bina sorumlusu ve bakım firmasının sigortalı personeli ile buluşur. Kısa bir bilgilendirmenin ve belge kontrollerinin ardından muayene süreci başlar. Muayene mühendisi ve bakım firması, muayenenin yapılacağı asansörlerin yanına gider. Muayenede kuyu dibi, kabin içi, kabin üstü, makine ve var ise odasının kontrolü gerçekleştirilir.
Kuyu dibine giriş güvenlik şartları sağlandıktan sonra yetkili muayene mühendisi kuyu dibi kontrollerini yapmak için kuyu dibine giriş sağlar. Kuyu dibinde standartlar çerçevesinde teçhizatlarını kullanarak gerekli ölçüm ve testleri gerçekleştirir ve kaydeder. Asansörün kabin içerisinde bulunan tüm aksamları denetlenir. Kabin içerisinde de standartlar çerçevesinde gerekli olan tüm ölçümler gerçekleştirilir ve kaydedilir. Kabin üstü kontrolleri, kabin üstüne giriş güvenlik şartları sağlandıktan sonra yetkili muayene mühendisinin kabin üstüne çıkmasıyla başlar. Unutmayalım ki asansör hem kullananlar hem de bakımını yapan kişiler için güvenli olmalıdır. Kabin üstünde de gerekli ölçüm ve testler yapılır. Ray bağlantıları kontrol edilir. Kapı kontrolleri yapılır. Dünyada yaşanılan asansör kazalarının çoğunun nedeni kat kapılarının yanlış bağlantıları sonucunda gerçekleşir. Türkiye'de de yaşanılan kazalardan da yola çıkacak olursak, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın 2017 yılındaki verilerine göre kayıt altında olan 356 bin asansörün 87 bininin güvensiz olduğu tespit edilmiştir. Kayıt altında olmayan birçok asansör bulunmaktadır. Royal CERT olarak ilkemiz tüm asansörleri güvenli hale getirinceye kadar denetlemektir. Pano denetimleri yapılırken emniyet şeması ve panoda yer alan talimatlar kontrol edilir. Panoda yer alan role ve devrelerin doğru çalışıp çalışmadığı yapılan testler neticesinde belli olur. Yapılan kontroller sonucunda asansör güvenli ise yeşil etiket, asansör hafif kusurluysa mavi etiket, asansör kusurluysa sarı etiket, asansör güvensiz ise kırmızı etiket iliştirilir. Güvenli olmayan asansörlerin güvenli hale getirilme süreleri sorumluluğu, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 4 Mayıs 2018 tarihli Asansör Periyodik Kontrol Yönetmeliğinde yer almaktadır. Hafif kusurlu olan ve mavi etiket yapıştırılan asansörün takip kontrolü yapılmaz. Kırmızı etiketli asansörün güvenli hale getirilme süresi 60 gün, sarı etiketli asansörün güvenli hale getirilme süresi ise 120 gündür. Unutmayalım ki düzgün bakımı yapılmayan güvenli yeşil asansörler bir sonraki periyodik denetlemede güvensiz hale gelmiş olabilir. Bu yüzden asansörlerin aylık bakımlarının takibi de önemlidir. Muayene bitiminde muayene mühendisi bina sorumlusuyla gerekli evrakları doldurur ve raporlarını muayene tarihinden itibaren 3 iş günü sonrasında indirebileceği bilgilerin yazdığı rapor sorgulama kartını doldurarak bina sorumlusuna teslim eder.
Sektöre girdiği günden bu yana sürekli olarak kendisini geliştiren, çevresiyle yeni ilişkiler kuran ve teknolojik ilerlemeler gösteren Royalsert, bu hızlı ilerleyişe devam etmektedir. Bizimle birlikte sektörün de ilerlemesi adına yaptığımız yatırımlar, hem bizleri geliştirmekte hem de bu piyasada yıldızlaşan marka değerimizi en iyi şekilde temsil etmektedir.